Then? Lucky. Bengisawa bonyana ubuye empilweni nami. Uyahapha. Kuba yini mina kose ngibuyele empilweni yakho? Angizaba bonyana ngikhuluma nawe. Ngiyakuzwa mntazana. Kuhle ufuna ukuthini? Lucky, ukukushiya kwami bengingasihlo sami. Lucky ngiyakubawa tu. Angikwazi njena mina. Izinto ziyachuguluka ephasini mntazana. Raka lapho mntazana, ngibetha ngesikhathi. Lucky, ucabanga ukuthi umntwana lo uzohlogonyelwa ngibani? Lucky, umntwana lo sesemncane khulu. Iye ngiyavuma, umntwana lo sesemncane. Kodwa wena isenzo leso wasenza, azangisatshengisa bonyana umntwana lo yamncane. Ngikutshela indaba ongayazi. Ukubuyela empilweni yakho, angiboni bonyana ngizophumelela. Lucky ngiyakubawa, ungenzi into yenzako le. Angazi ukuthi ngibona. Emagogo, kupuzame karani ndawo yisi magogo. Gogo eish. Wombiza kama gogo kile mmahaona. Emagogo hatlaki mara magogo lona magogo moswayisi usufetse bona melile. Ke se botsa la buta o sephola ra ke na chelete ha ke na nix. Se lo bona. Aye magogo ka sentshwantse le sephola wa come on magogo. Awala hana pila. Ka sentshwantse le sephola. Ke nna matanyula magogo kana so uthi mo strateng. Ona hore ke nne. Awa kusuke next ke. Maybe ke tabe mpya e. Awa. Na ke ready awa. Sele mushu. Ke wa itse wa Ke spana go pido. Bani magogo. Wa bare. Mara ulo go tshigeni. Man mapepeza man ngiyakubawa. Uzoyifaka kancane ngasena. Hanna vele libela so hawu motho tlo re o ilokela ga nyane o nye a fetsa o re tumtum konna a wena sena sekupu wena ga mane Mayo kwatile tu. ai aka kwata ke so Maye mina ngikwazi usomos. ai ke uzojwayela ke yonke ina lisiqalo whatever it is Mara muswena nje uapuzila ngojana mus. ai ke bona re ke tsenyetsana gore ke tiela ga ikotlhatswa dibiana Kiss hug. ai watagwa ai Yazi mntazana lo ucabanga bonyana iphasi luluphethe. Ndazinyana mophi? Omunye apha so. Ucabanga bona yena ngangopha ngomntwana. Oh, khanikhuluma ngento yakho le. Izolo ingihlabhile ne. Ungangisola mhlazana ngiyoyibetha. Ungangisola mina ngoba ingidigile. Oh kanina bese labetha nje sekazenza ufantami yena. Mntazana lo udlumba nabonyana ngabethi umkamsumara phume njalo. Ene ngazile. Umntazana lo ya. She's a bad element lapha enarheni lapha. Serious, yes? Serious, reg na singahle. It's true. Yo, ke bosaje. Hey, yaqoqela mntwana. Izolo ilekhwinyana lezi ezihlala ematsheni yazazi umsintwana. Leza lezi zinoyi prima stove. Ngazi ukuzicheka. Ngithi ngiyadlula mntwana nasemhleni. Ngithi ngithini? Hayi mntwana uyamazi musi na uthini pregnant mntwana. Afoma mntwana athi ufuna ukulala athi tlapa mntwana yo mawe mna. Emaqeda ukuthi tlapa. Ngithi wenzani? Ngithi yazibambela mntwana abangidiki izinto. Mina ngithi lo yangahlangana naye ayi1. Manje yangahlangana naye net ayi1. Hey. Sokubona ukuthi ngibani ufantam. Kade ngitshela mina ukuthi umntazana lo udinga ukubetha umubethe imali lesimkhombisa ukuthi la kuphetha bobani. Phethe thina sijwayela lo somlanda sohlangana naye etshwaleni nginganimekela. Lisa nje akazi ukuthi ulaki ngiwakho umekele. Lisa. Ulaki. Yabona ulaki ngewami jambo. Lala la uvuka la. Angazujwayela ngositeenage pregnancy ni. Bari ungastress mina sethe ngicocela umuntu ulaki. Mina ulaki benginaye nje ngithi nje before ngizokuza kuwe mntwana. Fether unizolo lesibini sokutshela ukuthi ulaka abuye empilweni yakhe. Uyangiyela akazi ukuthi ulaki ulala la uvuka la. Sasangiyela teenage pregnancy. Angazi ni. Ngikozwe umathanga ngazokuhlakaniphelwa nguye ni. Uthi ngibani yena? Hayi ngilise mngani, ngilise. Mekela nje. Camtha ngabambula ke ngomntwana. Akamazi ulaka uhlakaniphe khulu. Lise mngani, lise njengoba nje. Hayi ngiyamazi lo mntwana le. Ngiyamazi. Namsengicabanga ukumsela. Yabona miss. Hayi mina naye sibe nomntwana. Maybe nomendo ngavulela. Like ngisibambophile. Hey. Ay.
yazi wena Kosekethu inarha le ekhethu le ihle khulu kwamambala. Ayona ihle ngempela mfethu uyabona vele ifana indawo ngasekithi ubheke nje lapha mfethu yabona. Ngale ndaba izi. Mara nature. Mara nature Kosekethu. Mfethu ngijabule mfethu manje angazi ngenza njani. Mfethu awusho na. Mfethu njengoba ngekho manje mfethu suke ngibe nodosho lwengaphakathi mfethu ngicasula kabi mfethu ngoba abami ingcingo zami mfethu. Ngicasula vele yabo lonke. Yazi wena Kosekethu angazi bonyana ngingakuphelebha njani ebujameni bakho kodwa ngiyabona ukuthi intombi yakho le ithanda ngefa. Agenda bakho ukuhamba mfethu mina ngizwe. Ayibona le ntombazane ngiyayithanda sibya. Thanda wangempela mfethu ngathi ukhona jula naye nje bahamba mfethu. Ngithanda wangempela mfethu. Angazi ngicabanga manje. Kosekethu yazi khona la ngijahele khona so bona ngathi uzakuhlangana nomlanga akunakinga. Bye. Oh, so wakhetha kahle wena ukuthi ungafika ngesikhathi esi. Hayi wena bafuna ukuthi ngize esikhatani. Oh. So wena sibona ngathi umuhle khulu. Uzokumochela mina isikhathi. Uzofika ngesikhathi sakho. Ngibani bona ama character. Okay ke ngicela ukukhulume ke. Oh. Ngiyangifosta. Okay ke baby ngizelele ke. Tshela nini? Bobo please. Nekili. Yabona boyfriend akho le. Seiza nokusilinga nje. Ngathi yini kubo? Shuthi mina into engikhulumayo ngena ngapha ngiphuma ngapha. Kizamile mahlala patanya kuzwa khona. Tamoto lori kazamaya patanya kuzwa khona. Yazi, akuni into ngitshela yona le story. Mina ngifuna ukucacisela la ukuthi uthanda abantu phakathi kwami lebongo akho le. Ngithanda wena ke kumuntu. Akekho njani? Oh, shuthi mina kahlahle ngamanye amagama ngiyahapha la mfowethu. Ngizisicayela mina. Dinetsa ngayizile phela kana nakho. Apine baba lipongo ngitshela ukudaka wakho. Yazi ukuthi ngithanda kangangani. Yena mokwatile uyangithusa yazi angisakhona ukuphefumula. Tiphasini la. Zonke izinto zizokuchukuluka. Uyangiphula. Yes. Naku mntazana ucabanga bonyana uzophetha umgama phunyuke nje kanjani? Kwenzakalani la? Ayidumi kanjalo mase sizohamba bafana. Kwenza njani mntazana? Ehlapha iralammo. Kwenzakalani la? Ekuse wiz kodwa seluronza ngomtato ngisinya khulu lapha. Ngirhaphisa abantazana. Mina mntazana silina ngawe la enarheni ekhini. Kongathi unekinga nje. Unekinga vele. Baba bethu abandaba. Yini kwenzakalani wena sona uyafakaza? Uyafakaza. Wena uthule wena ngiyakhuluma nawe. Exejo hamba. Nahuira la ngwana. Hey lo na ditoti kilo na limwira ngwana. Utsakan.